Pesalome ya bosupa. Ntshiamisetse. Sefela sa ga Dafita seo se opeletseng morena ka ntlha ya mafoko a ga Kushe wa Mobenyamini. Morena, Modimo wa me, ke tshabela kwa go wena. Nkgolole mo bapatiking botlhe ba me. O mpholose e se re gongwe ba nkgagola jaaka tau. Ba mphamola go se ope yo gololang. Morena, Modimo wa me, fa ke dirile jalo, fa go na le tshiamololo mo diatleng tsa me, fa ene yo o nang a na le kagiso le nna, ke mo diretse bosula. Fa ke senyeditse ene yo neng a le moganetsi wa me ka bomo, fa go ntse jalo, a mmaba a nteleke, a ntshware, a gatakele bophelo jwa me mo mmung, tlotlo ya me a e latse mo leroleng. Morena, tloga o eme mo bogaleng jwa gago, bololela baganetsi ba me ba ba nkgakaletseng. O tsoge ka ntlha ya me, wena yo laotseng katlholo. A phutego ya merafe e go dikanyeletse, o boele ko godimo o ba okame. Morena, o atlhola merafe. Morena, ntshiamisetse ka fa tshiamong ya me le ka fa ke senang molato ka teng. Dira gore boikepo jwa baikepi bo khutle. Tlhomamisa mosiami, wena yo lekang dipelo le diphilo. Wena Modimo o siameng, thebe ya me e mo Modimong o thusang ba ba dipelo di boammaaruri. Modimo ke moatlhodi yo siameng, ebile ke Modimo o galefang ka letsatsi le letsatsi. Fa motho a sa sokologe, o lotsa tšhaka ya ona, o gagamatsa bora jwa ona, o supa ka jona, o mmaakanyeditse dibolai tsa loso. O dira metsu ya ona go nna e tukang. Bonang, motho yo o nna moimana ka boikepo, o ithwele tshiamololo, o tsala maaka, o epile le mena a legaba, mme o wetse mo gopong e o e dirileng. Tshenyo ya gagwe e boela tlhogong ya gagwe, le go thuba ka ga gagwe go wela mo phogong ya gagwe. Ke tla baka morena ka ntlha ya tshiamo ya gagwe. Ke opelela leina la morena mo godimo-dimo.